Welcome to school. Ah, babe, you're here. How are you? I'm fine. Go and call your family people. Let's start. Let's start. Let's start. No, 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 babe, you can't dress like this to the introduction now. This is not befitting now. Come on now. Ah. I cannot wear this clothes for introduction. No, you cannot. It's not befitting for the introduction. Chai! Check it out now. But the cloth is fine now. I know it's fine. And it's expensive. I know. Go and get something better now. See my picture. I know your picture is there. Leave that one first. Go and get something better. Please. Ah, how can you come to my introduction dressed like this? Okay. Madam, how far now? Yeah. Na you dey in charge? Na me dey in charge. Abeg, I wan go introduction. Introduction? So abeg, you get any cloth wey fit introduction wear? As you can see, this one na not for introduction. No, this one na for. There is a perfect something I will give you so that when your in-law know, they will know you have arrived. Correct. Oga, na wetin I dey buy be that. Any cloth wey go good for introduction, do quick, do quick. This man. Try this one on. Make I try am. Try it. This perfect. Let me bring shoe. No problem. A perfect shoe for you. No problem. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Ha! Apostle, we hear of this. Hey! Hey! Babe, look at you now, now. Eh? Emmanuel, are you telling me the truth? Eh, don't you know that you're an Igbo man? Yes. Anambra Nnewi. Ah, ah, come on, Aya. Just sit down. Yeah. Eh. This man. Chai. Ah, ah, nna m ukwu o. Hey. Welcome, oh. Thank you. The thing there now is that my dad is not around. But my uncle, don't worry, my uncle is around. He can stand in. Okay. Let me call him. Hmm? No problem. Uncle. Even my own dad is not around. My uncle will join us later. Uncle. Hey. Oh yeah, he's here. Oh. Hey. Yeah. Hey. Good afternoon, sir. I came. Isaka. Photo. No be juju be that. Removing your clothes now. The weather, is the weather hot? It's not hot now. Wait. Leave him where he please. My spirit told me that you are not my wife. No, now wait. I don't understand. I'm not your wife. After 7 years, I'm not your wife now. What is that thing? I don't understand this now. 7 years. Thank you very much for watching this School 2 comedy. Funny video, abi? Yes, very funny. I know you enjoyed it, so please like our videos, share and subscribe to our YouTube channel, School 2 Comedy.